Saya daripada Labuan Bajo sampai ke Enggak, ada 6.690 tikungan ini dan 669 kilometer. Saya letaklah. Terima kasih kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Amin. Gaspol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Bikers. Saya Bang Katib selaku penggagas grup Bikers 1000 Tikungan Flores mengucapkan selamat datang buat Bro Katiravan Subarayan, Bikers Malaysia keturunan India yang akan menjelajah 106 negara pada misi Save Nature Global Warming selama 20 bulan. Saat ini Bro Katiravan berada di Selat Sapeng, pintu masuk Labuan Bajo, sisi barat Pulau Flores. Di atas kapal, Bro Katiravan menikmati indahnya penyeberangan serta kebersamaan selama dalam pelayaran menuju Pulau Flores. Akhirnya tibalah Bro Katiravan di Labuan Bajo. This is a place called Pelabuhan Labuan Bajo. Labuan Bajo. Whereby I get down from ferry, I stay one of the hotel here. And then this is a morning view. I take the full video clip. Very nice view, very beautiful view. Selamat datang Bro Katiravan di Labuan Bajo. Labuan Bajo merupakan pintu masuk melintasi Pulau Flores. Di Labuan Bajo, Bro Katiravan dijemput dan didampingi oleh grup Bikers 1000 Tikungan Flores Areal Portal Labuan Bajo. Grup Bikers 1000 Tikungan Flores dibentuk dengan tujuan untuk bersilaturahmi serta memantau tamu Bikers selama melintasi Pulau Flores, mulai dari Labuan Bajo di sisi barat hingga Larangtuka di sisi timur Pulau Flores sejauh 669 km yang di dalamnya memiliki 6.690 tikungan dengan sejuta wisata, hingga Pulau Flores mendapat julukan Pulau 1000 Tikungan atau surganya para bikers. Mari kita ikuti bagaimanakah Bro Katiravan menikmati indahnya Labuan Bajo serta Pulau Komodo, Pulau Padar, dan Pink Beach didampingi oleh grup Bikers 1000 Tikungan Flores Areal Portal Labuan Bajo. Halo penjelajah bikers dunia. Hari ini Om Kati bersama saya Ahmad Rusmin dari Bikers 1000 Tikungan Flores, surganya para bikers. Dari semalam saya komunikasi dengan Om Kati, saya bookingkan hotel. Hari ini tepat pada hari Minggu tanggal 22 Januari 2023. Om Kati berada di Labuan Bajo, Flores, Indonesia Timur. Jadi hari ini kami berada di kawasan ekonomi khusus di Labuan Bajo. Daerah ini tempat favoritnya masyarakat ataupun warga yang ada di kota Labuan Bajo dan sekitarnya. View ini tempat ini namanya Selat Pulo. Ini salah satu tempat yang sangat ekstrim apabila dinyeberangi oleh kapal-kapal nelayan lokal. Tapi dengan keahlian kapal nelayan lokal, mereka akan selamat menyeberangi tempat ini. Ini bisa salah satu nyebrang sampai ke Pulau Sumba. Pulau Sumba itu di NTT juga. Sumba juga salah satu pariwisata yang paling bagus di NTT. Oke, terima kasih Om Kati, penjelajah dunia. Semoga apa yang direncanakan bisa terwujud sampai ke negara-negara Eropa yang diinginkan. Salam satu hobi, dua roda, satu jiwa. Saudara tidak harus saudara. Oke, terima kasih para bikers, pecinta kopling. Oke, terima kasih Kati, sukses. Oke, hari ini 22 Januari 2023, saya berada di Labuan Bajo, Indonesia. Kawan saya Ahmad dan apa nama dia? Gilang bersama dengan saya. Oke, nanti Ahmad akan terangkan tempat ini. Baik, pagi ini
Om Kati penjelajah dunia sudah berada di Labuan Bajo, Flores, Indonesia Timur. Hari ini dia keliling-keliling, pusing-pusing di Tanah Golomori, daerah pariwisata yang ada di Labuan Bajo. Nah, ini daerah kawasan ekonomi khusus program dari Presiden Joko Widodo. Hari ini kita akan terus explore sampai di sana. Sampai di sana pemandangan lebih bagus lagi, view bagus, ini menghadap laut. Bagian kiri kami ini Pulau Rinca, tempat hidupnya binatang komodo, binatang langka. Setelah itu ada Pulau Komodo. Besok Om Kati akan jelajah ke Pulau Komodo lagi menggunakan speed lokal, kapal lokal. Kati, terima kasih sudah kunjungi Indonesia Timur, bertempatnya di Labuan Bajo. Oke, itu saja penjelasan daripada kawan saya Ahmad Dari Bikers 1000 Tikungan Flores. Oke, daripada bagian Bikers 1000 Tikungan Flores. itu beliau dari 1000 Tikungan Flores. Surganya para biker. Ini sampai sore Banten. Pegang dalamnya. Jangan terlalu dekat, jangan terlalu dekat. Jangan,
Okay, hello. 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 Sir. Dan keluarga. Next. You want to take picture? Yes. Behind ya, behind ya. Together? Non mais juste il prend il doit prendre photo. Okay, behind ya. Okay. Sorry sir. Sorry. Place called Padar, P-A-D-A-R. As I told you, 520 meter, 178 height from sea level, 840 steps. There are so many tourists visiting this place. One of the beautiful, God gifted to human. Beautiful. Berakhir sudah keberadaan Bro Katiravan di Labuan Bajo, kemudian melanjutkan perjalanan ke kota Bejawa keesokan harinya. Bang, hati-hati nanti ya. Saya izin pamit, nanti kalau kesini lagi, misalnya lewat sini lagi, kasih Memang saya kabar. akan datang dengan istri saya. Wah, harus. Semalam saya dah minat dah tempat tu. Semalam udah minta. Pulau Padar. Kuat nak untuk tonight. GS terbaik. Touring. Siap, dari sini siap. Tangannya langsung. Tetap. Ya. Jangan batu. Mantap balik, saya tak mau tu. Nasional putar atas. Yuk, hati-hati ya. Ya. Yuk. Selamat tinggal Labuan Bajo. Bro Katiravan melanjutkan perjalanan dari Labuan Bajo menuju kota Bejawa sejauh 266 km dengan jarak tempuh selama 6 jam 38 menit. Selamat datang Bro Katiravan di kota Bejawa. Saat ini tepatnya berada di rumah adat Bena, rumah tradisional khas Bejawa yang terdapat di Pulau Flores, Nusa Tenggara Timur. Ikuti bagaimanakah Bro Katiravan menikmati indahnya rumah adat yang terdapat di Bena, Bejawa, Pulau Flores. Okay, I'm now at the Desa Bena. The place called what? Baja. 20 km from Bejawa. 20 km from Bejawa. Okay, this is his name. Ayon. His name is Ayon. The person in charge is here. Okay, now you cakap apa ini tempat ini semua? Ini adalah Sao. Ini Sao. Namanya Sao. Kalau bahasa Indonesianya itu rumah. Okay, adat, ya. okay. Nah, sekarang lagi. Di sini itu ada 45 rumah adat tuh. Di sini Kampung Bena. Sama ada 9 suku di sini, ada 9 suku. Oh, 9 suku tu orang ada sini lagi. Ya. Oh, okay. Setiap harinya ada ibu-ibu menenun. Hah? Ya. Okay. Di bawah, di bawah. Di bawah Melayu. Kakak, apa kabar? Baik. Baik, bagus. Ini buat apa, Kak? Ini bola benang untuk tenun. Bola benang? Iya. Ya. Mau tenun kayak ini. Oh, ini. Ini Kalau buat ini- baru pergi buat ke dekat sana jadi benang. Iya, kalau ini warna alam, organik namanya. Oh, okay.
Kakak memang orang asli sini. Iya, saya punya rumah di sini. Rumah sini ya? Iya. Hmm. Bapak dari mana? Malaysia. Malaysia. Terima kasih dari Malaysia. Saya suka tempat di saya memang ada baca. Dulu pernah ada baca. Iya, So ini hari ada kesempatan saya datang melawat lah. Iya, terima kasih dari jauh-jauh ya. Okey. Terima kasih Kak. Iya. Okey. Ini Bapak bisa tengok bawahnya ada buat selempang. Oh. Ini sarung Pak. Ini bos sarung. Ini sarung. Oh. Selendang macam itu. Berapa umur kakak? Kakak ini sudah 62 tahun. Oh, sama saya, 62. Kakak nampak lagi muda. Sehat Kak. Umur tak ada penting Kak. Sehat baru bagus. Ya. Okey. Itu proses pembuatannya itu bisa sampai 1 bulan. Oh, ni bos satu ni 1 bulan Okey. Terima kasih ya. Bapak dari mana? Dari Malaysia. Wah. Malaysia. Oma punya anak juga di Malaysia. Ada? Ada. Okey. Saya juga. Ah. Saya dilahirkan di Sabah. Oh, you lahir di Sabah? Ya. Oh, okey. Tempat ni panggil apa? Kampung Bena. Kampung Bena. Berapa kilometer daripada Bajawa? 20 km dari Bajawa. 20 km dari Bajawa. Ini semua orang-orang lama, orang asli duduk Ya, sini. Penduduk asli Kampung Bena ada di sini. tinggal Sini di dia orang. Ini kerajaan sendiri dia kasih semua kemudahan semua, kerajaan pun tanggung juga. Ya. Oh, okay. Today is 24th January 2023. Today is Tuesday. Ya, Today Tuesday I came to the Kampung Bena. Kampung Bena. Bena. Okay, thank you Ya, Tadi awak sama-sama. banyak ajar kita orang. Apa-apa semua aja. Ucapkan banyak terima kasih dari Malaysia. Terima kasih dari Bena. Okay. Setelah menikmati indahnya rumah adat Bena bersama Bro Ayong sebagai pemandu rumah adat Bena, Bro Katirafan melanjutkan perjalanan ke kota Bejawa untuk melihat lebih dekat indahnya kota Bejawa sebagai kota dingin yang terdapat di Pulau Flores, Nusa Tenggara Timur. Hari itu Bro Katirafan bermalam di kota Bejawa dan keesokan harinya melanjutkan perjalanan menuju kota Ende, tempat di mana lahirnya grup biker 1000 Tikungan Flores sebagai titik sentral pantauan selama jelajah di Pulau Flores. Perjalanan dari kota Bejawa menuju kota Ende membutuhkan jarak tempuh sejauh 121 km dengan membutuhkan waktu 3 jam 15 menit. Akhirnya tibalah juga Bro Katirafan di kota Ende, kota rahimnya Pancasila. Selamat datang Pak Ci Katirafan di kota Ende. Ende adalah kota rahimnya Pancasila yang terdapat di tengah Pulau Flores, pulau yang terkenal dengan 1000 tikungannya. Saat ini Bro Katirafan berada di 0 km Pulau Flores, yaitu di tengah kota Ende. Pak Ci Katirafan merupakan bikers Malaysia yang menjelajah 106 negara. Bro Katirafan didampingi oleh grup bikers 1000 Tikungan Flores menikmati indahnya kota Ende, kemudian menuju sekretariat bikers 1000 Tikungan Flores yang terdapat di tengah kota Ende. Di sekret Bikers 1000 Tikungan Flores. Ayo teman-teman yang di Ende, ayo merapat ke sekretariat Bikers 1000 Tikungan Flores. Sekarang Bikers Malaysia Pak Ci Kati sekarang sudah berada di rumah. Ayo merapat. Pemasangan stiker Bikers Malaysia di sekret Bikers 1000 Tikungan Flores. Oke, sah. Jabat tangan lah. Okey. Aku pendek. Pakcik ni tinggi sangat. Ini isteri dari Bang Katif. Makcik ni. Makcik Katif.
sejahtera. Sama nama? Dari Malaysia. Pakcik Kate. Dulu sama nama. Sama? Bukan sama? Sama. Nama saya Kati Rawan, jadi orang panggil Kati. Senang lah Kak. Telepon masuk. Terima kasih Kak hidangkan kopi untuk saya. Kopi saja. Tak apa Kak. Kak, bukan macam tu. Dengan ikhlas tau. Hati yang itu yang bagus. Tak kisah. Tak kisah. Tak ada. Ini pernah ke Malaysia juga sama saya. 2014. Oh, 2014. 2014. Tinggal kat mana Kak? Ke Singapura, Malaysia. Oh. Kebetulan saya sempat kuliah di Singapura. Di NIE, National Institute of Education. Singapura. Sana. Selamat menikmati. Terima kasih. Pulau Flores. Ini Bagi. stiker 1000 tikungan Flores. Bagi satu Bang. Cukup. Ini. Wajah. Satu. Coba sana tampal sana. Oke. Langsung tempel motor. Oke, kita Jom. langsung tempel di motor. Pemasangan motor. Abang tampal. Biker 1000 tikungan Flores. Mula-mula perkongsian di Flores ini Biker 1000 tikungan Flores. Saat ini penyerahan sertifikat atau piagam penghargaan buat Sobat Bikers Katiravan dari Malaysia yang belajar 106 negara untuk keliling dunia. Saat ini berada di Sekretariat Bikers 1000 Tikungan Flores. Silaturahmi dan persaudaraan sangat penting. Brotherhood no limit, persaudaraan tanpa batas. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada saudara-saudara ini. Walaupun baru hari ini kenal, tapi tak sangka macam ni harmoni dan dengan beramah dengan saya. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih atas sokongan pada perjalanan saya. Oke. Gaspol. Gaspol. Jangan lupa, saya juga ada sini. Okey lah. Thailand, orang selalu cakap kan, 1000 corner. 1000 corner sebenarnya corner ada berapa tau? Sudut Saya dah tikungan itu connect. Ya. Tikungan. Orang putih cakap corner lah. Connect ya. Okey, Belok. Sudut. Menyudut tu. Itu 1000 corner bersamaan dengan 3756 tikungan. Saya dah pergi pada tahun 2013. Saya pergi dengan rakan-rakan Melayu. 11 orang Melayu, saya seorang saja India. Kita pergi dah tamat. Itu cuma 3756. Diambil masa dekat 5-6 hari. Tapi selepas ini ini 6690. lepas tu Katik dah tunjuk sini, 6690. baru saya sedar tau, saya ni lagi mahir. Saya nak habiskan 6,000 ni ya. 6690 tikung. Alhamdulillah. Gila banget. Berarti di perkongsian Pakcik cetak rekod lah. Rekod paling high. Rekod paling high lah. Lagi satu, saya daripada Labuan Bajo sampai ke Latu apa?
Larang tunggal. Larang tunggal. Larang Masuk, tunggal. ada 6.690 tikungan ini Kornet. dan 664 kilo. kilometer. Saya tetap lah. Terima kasih kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Amin. Gaspol. Biker dekat Malaysia tu, Pakcik nombor wahid lah. Baru. Kemarin ada satu biker. Ah. Cuma sampai ke Aimere sana, dia pergi pulau sebelah. Pulau seberang. Oh. Pakcik yang full kan. Rekod pertama. Pecah rekod. Kadang-kadang kita fikir lain lah. Tuhan yang menentukan tau. Kita rancang tau. Yang tentukan tu Tuhan. Nah, sekarang pertanyaan saya kepada Pak Cik. Waktu di Malaysia, kornek-kornek itu, tikung-tikung itu, Bukan di Malaysia. bukan di India. Thailand, di Thailand. Thailand. Mana lebih rancak, lebih bagus, lebih cantik, lebih Yang Lebih susah sedap sini. lah. Yang betul cakap mengat. Ni Masya Allah. paling susah dekat sini ya. Kornet sedap-sedap lah. Sedap lah. Apa pun dia buat sebelum Penggunaan jersey Baker 1000 tikungan Flores. Pas. Wah, muak lah. Oh. bila saya buat macam ni, dan saya akan buatkan daripada sini Ya, sampai- Labuan Bajo sampai saya buatkan sini line satu sampai ke ujung sini. Ujung ini. Dekat sini. Pak. Ini. Dekat sini. Sini. Bukan. Larang tunggal, Pak. Ya, larang tunggal. Larang tunggal. Saya lihat, Pak. Itu larang tunggal. Cakap kilometer 0 itu, kilometer. Larang tunggal. Ini dia. Final point kat Larang Tukar tu Pakcik ada 0 km. 0 kilometer. Esok nanti ini kan. bagi tahu Larang tunggal. in the one world, just Flores Island have 6,690 kalau ini ya? hitungan. Corner. Tahu tak, Bang? Saya hampir-hampir nak terlepaskan peluang ini tau. Daripada Tuhan Maha Kuasa, daripada pemikiran ni dua orang datang jumpa saya. Dia cakap, Bang Kati, Pakcik, orang semua tunggu sana, jangan potong trip pergi shortcut tau. Dia cakap. Dia dengan tegas dia kata, jangan, orang semua tunggu sana tau. Dan saya pun tukar, okey, dia lambat tak apa, jangan kecilkan orang. So, Jadi saya akan ni. super 6690 kilometer. No, Di atas. Ini 660 tikungan corner. sebab orang Malaysia kadang dia cakap tikungan dia tak tahu. Tak tahu, So, saya corner. kata bracket corner lah. Corner. Sampai kamu. Baik. Tadi sudah lewat. Sudah. Tadi pagi-pagi Pakcik. Ketemu ni Teman bikers ni baik tunggukan Pakcik. Tunggu Pak Cik tadi. Kemarin. Kemarin. Kemarin pagi tadi. Kemarin pagi tadi. Pagi tadi. Ramai tunggu. Biker dari Mbai tu tunggu Pakcik. Pagi-pagi tadi dia udah tunggu. Nedin, Andi. Tak, saya sampai pada waktu pukul 3 petang. 3 petang. 3 petang. Pasal apa bang? Saya cakap dulu. Harusnya bisa nyampe sini. Saya tak tahu. Sebab apa bang? Itu selalu budak-budak dekat Malaysia. Dia orang selalu pergi saya tau. Kalau Abang Kaki pergi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang Indonesia ni, saya first time saya tengok, tapi lain tau. Respect. Banyak respect. Dia orang tak ada masa jalan ke apa, tak ada kacau apa-apa. Ya. Sini aman. Saya simpan satu helmet helmet tu 2,000 lebih, 2,500 saya beli helmet dengan ini. Saya lupa dah simpan dalam bilik hotel tu. Saya letak luar. Bilik luar. Lepas 13 jam saya datang. Masih ada? Dekat situ. Dekat tu. Masih ada. So orang tu dia ikhlas tau. Dia ikhlas. Ada yang kadang-kadang kita tanya apa-apa dia jawab dengan budi bahasa. Dia punya dari mana, ada yang ambil gambar, ada yang tu, dia orang tak ada langsung tahu. Dia orang semua tanya saya, Pak, mungkin nampak tua kot. Nampak tua tu. Bagus juga. Nampak tua. Berapa umur? 62. Sama.
Lagi 61. Itu dia. Lagi 61. Bulan Juli. Saya abang. Bulan 4. Oh, kakak 3 bulan. Saya lahir sama dengan Muhammad Ali. Muhammad Ali juga 12 Juli. Sama Wakil Presiden pertama Indonesia Muhammad Hatta. 12 Juli. Muhammad Hatta, Wakil Presiden. Kemudian artis top Indonesia Widiawati sama 12 Juli. Masya Allah. Masya Allah. Sama umur, sama kerja, sama rehat. Udah rest lah. Pensiun. Sama. Electrical engine. Sama. Electrical juga. Sama. Padan lah. Sama. Pensiun 2017. Pensiun 2017. awal. 2017 Juli. Saya ini 2023. Terima kasih Kak Jarif. Ada perkataan Pak Cik. Abang kita kerja kan, kerja umur sekian, kerja letih-letih. Kenapa? Tinggal sekejap lagi kita dah balik ya. Macam tu Pak Cik, tolong cakap lagi. Okey, ini saya punya ni lah. Saya ni langsung dalam kisah rokok dalam hidup saya. Minum arak langsung tak ada. Main gambling tu apa? Judi. Tak ada. Tu masa semacam itu adalah biasa satu dua. Apa yang saya cakap selalu dengan muda-muda ni ya. Masa nak belajar mesti belajar. Tak ada shortcut. Jadi cepat pandai tak boleh. Masa nak belajar. Masa belajar bersungguh. Sungguh-sungguh belajar. Sungguh-sungguh. Lepas tu cari kerja. Lepas tu cari duit. Cari duit itu pun ada mana tau. Cari duit, jangan selalu belanja. Oh, dia tu pakai BMW lah. Saya pun dah pakai. Padahal gaji dia 50 juta. Ya. Gaji kau berapa? Kau dapat sikit gaji kau belanja tu. Macam mana kau nak simpan duit? Tak boleh. Jangan bersaing. Kalau mampu ni kau pegang mandiri aja lah. Jangan terlalu banyak. Bila kau banyak kau pegang, semua jatuh. Jatuh habis. Tak guna. Selepas satu, masa nak belajar. Masa nak kerja. Masa nak simpan duit, simpan. Beli rumah. Pendidikan anak. Orang Islam tak kisah. Pendidikan agama bagus. Pendidikan anak semua okey. Simpan duit itu semua sudah okey. Ada lebih, baru ni. Saya 3 anak, dah bagi duit sikit dah bagi. Lepas tu, orang bagi 52 juta rupiah. Saya cakap saya tak nak. Saya cakap apa? Sampai bila selalu nak pergi komputer, email, itu semua saya tamu. Sekarang umur 60. Lagi berapa tahun saya nak hidup dalam dunia ini? Lagi ada 13 tahun? 14 tahun? 70 tahun dah mampu sah? Apa yang mau dicari? Apa yang saya ada tu, Tuhan dah kurniakan ke saya ambil tu dengan izin Tuhan. Saya ambil ini, saya jalan. Saya ni dulu ada rumah, 2 rumah. Satu rumah kita duduk lah. Satu lagi rumah tu susah nak dapat sewa. Susah dapat apa saya buat? Mampu lah aku jual lah rumah kau. Aku sedia rumah sendiri. Jual rumah itu, saya dapat duit itu, saya kembali. Tadi Pak Cik cakap 6 negara. 6 negara ni apakah itu merupakan perancangan Pak Cik atau dah Pak Cik lalui sebelumnya? Tadi pada tahun ini kita aku punya pengalaman masa tahun 2013 macam kawan-kawan Melayu lah orang Islam semua sekali 12 motor. Masa tu saya pakai Kawasaki Versys 650. So masa tu 12 kawan-kawan Melayu, saya seorang India. Masa tu hari korban, hari raya Haji. So kita pergi ke Laos. Kita bagi itu orang-orang Islam asnaf. So dia orang bagikan daging kurban. So masa tu kata saya pun nak bagilah gitu. Tapi ada seorang Haji Mustafa dia cakap kati minta maaf ini untuk orang Islam saja. Kita boleh derma bukan Islam. Ini nak bagi lain pun boleh lah. Dia kata bil elektrik pun boleh lah. Dan saya bayar tu bil elektrik tak banyak. Tak banyak, ada RM100 saja. Saya dah bayar. Ya itu. Masa itulah saya pergi 1000 corner iaitu 3756 corner. Selepas itu, dan saya ikut dengan kawan Melayu juga, kita semua pergi kembar masjid Melaka, Johor dan juga kita pergi ke Singapura. Pergi Singapura, saya bersama-sama nak belajar macam mana orang Islam
beribadat dengan berpuasa. Puasa. So saya pun sama lah. So dia orang cakap, Kati pergi makan lah. Tak apalah, kita sama-sama datang. Saya tengok lah apa beza dia. Tak ada hal. So bila saya tidur dalam, sekali saya pergi tidur dalam luar tau, dekat tempat letak kereta. So yang Haji, semua dia orang kawan-kawan lah, 11 orang. Mana Kati? Mana Kati? Dia pergi. Saya tidur dekat tempat letak kereta lah. Kati, asal kau tidur sini? Tak, kan masjid boleh masuk. Lampu cakap, mari masuk dalam. Apa kau ni? Masuk dalam. Dan ada gambar. Saya tidur dalam masjid. Betul-betul habis tidur. Sebab awal pagi tau dah tidur. Lepas tu bila berbuka, sama-sama berbuka. Lepas tu kita pergi Singapura. Bahkan pergi Singapura, kita masa tu nak dekat nak berbuka. Bukan buka, yang petang tu makan apa? Sahur. Bukan, sahur tu pagi. Berbuka dekat Singapura. Kita panggil Jalan Rocha, Singapura, Masjid Sultan. Sultan, ya. Tahu. Masjid Sultan. So kita sama gotong royong lah. Gotong royong, kita makan dulang. Nampan. Apa panggil tu? Dulang. Ya, sama dulang. Makan lah. Gambar semua ada. So satu itu pengalaman cantik ya. Dan kemudian itu grup tu ada lagi lah. Dalam grup tu seseorang sendiri. Lepas tu saya pergi lah. Okeylah, pergi lah. Dan saya pergi India. Naik motosikal ini BMW 1200 dari Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Bhutan, Nepal, Pakistan, Bangladesh, Myanmar, Thailand, Malaysia. Balik selama 22,000 km. 22,022 km perjalanan seorang, dan balik dengan selamat. 64 hari. Saya keluarkan duit saya sendiri. Dia belanja lebih kurang RM51,000 di Malaysia. RM51,000 itu bersama dengan RM51,000 bersama dengan 180 juta. Satu terbang saya bisa belanja. Ke sana pun saya punya objektif sama. Apa dia? Global warming, save the nature. Apa maksud saya? Itu sekarang bumi ni makin panas. So ada seseorang tu ambil iktibar, dia tanamlah, cakap dengan dia, banyak tanamlah pokok. Jangan selalu tebang pokok. Banyak tanam pokok, itu banyak bagus. Kita ada satu bumi saja. Nanti kita punya cucu-cucuk semua tak ada air, susah macam mana? Masa kita buat kesilapan, cucu itu tak ada air. Itu satu dosa. So kita cakaplah buat tanam. Dekat tu pergi India, saya berjaya tanam 2 pokok semambu. Itu satu semambu, tahu kan? Saya tanam 2, tahu tu? Cepat lagi daunnya. Dia daun tu makan pahit. Pahit. So tanam 2 ni. So dia artikel tu dia keluar daripada YouTube, berita di India semua keluar lah. Satu itu kejayaan besar bagi saya lah. Lepas tu dekat sini sekarang saya punya tema pun macam tu juga. Bila kamu dah ada tu, kalau boleh tanamlah berapa banyak pokok yang boleh. Jangan, tak ada penting jangan tebang pokok. Kalau betul-betul nak tebang, baru. Contohlah rumah ni negatif. Kalau tebang lah. Kalau perlu baru. Kalau ada satu. Dan kasih contoh kedua. Contoh, ada yang pasangan baru nak kahwin. Tolonglah masa dia kahwin 2 orang tanamlah satu pokok. Bila dah kahwin, dia dapat anak bayi baru ataupun cahaya mata baru, tanamlah satu pokok. Kalau kamu dapat kelulusan ataupun beli rumah ke apa-apa, tanamlah satu pokok. Secara langsung kita dapat satu pokok. Itulah saya punya niat tu cakap. Apa yang saya sebagai manusia dilahir di bumi ni, saya buat serba sedikit kepada kita punya bumi. Itu saja. Tadi cakap apa tu? Apa yang hadis cakap? Hadis Nabi SAW beritahu, suatu saat ketika engkau mengetahui besok akan kiamat, maka kalau sempat hari ini kau tanam satu pohon, tanamlah. Tengok. Sepatutnya tadi Pak Cik itu kerja, mungkin juga kerana Pak Cik terbiasa dengan perkongsian Pak Cik yang banyak dari kalangan Muslim.
juga merupakan ada ilham dari Tuhan juga buat pakcik sendiri kerja macam ni. Ini pandai. Yang saya appreciate satu pakcik, perancangan pakcik itu perancangan about apa, tentang bagaimana cara konsepnya bisa jalan. Kita punya visi nak bikinnya perancangan, tapi kalau perancangannya tak mantap tak jadi. Tapi pakcik tadi punya perancangan. Bila you nak kahwin kan, you bikin memori satu lah, tanam satu pohon, satu pokok. Anak you lahir, you tanam satu pokok, bikin memori, bikin tanda ya. Itu konsep masuklah pakcik. Mantap itu. Bila anak tu dah bayi ya, dia baru lahir ya, bapak dia pergi tanam satu pokok lah, contoh lah. Apa pokok tak kisah, janji ada pokok. Bila anak tu berumur contoh lah dah 10 tahun lah, mak dia akan cakap, ni ada satu uncle dari Malaysia ya, dia setanam tu, masa tu tanam tau. Aku bagi kau punya tanggungjawab, kau jaga pokok tu, jangan ada orang tebang, jaga, taruh baja, air, jaga. Secara langsung adalah macam tu. Menjaga dunia. Jaga dunia. Ya. Tengok macam sekarang contoh je, sekarang di Antartika pasal global panas ataupun air dah panas. Sebab panas tu dicampur dengan cair. Cair sudah naik. Tengok, air cakap betul. Tengok abang lagi tahu. Ya. Bila ais bok yang besar tu sebesar London dah berbelah. Bila dah belah dia dah jadi cair. Bila cair, ketinggian air laut naik, pasal tu ada banyak banjir. So kita mana-mana pun seseorang mesti kena start tau. Macam mesti kena apikan tu. Bagilah something, kasih keterangan apa akan jadi kalau kita tak jaga, apa akan jadi kalau kita lepaskan macam tu aja. Rancangan pakcik nak masuk ke sini, nak promosikan global warming ini ke sini. Mula-mula tiba pakcik dekat sini masuk di negeri Indonesia, khususnya Flores, pakcik nampak pokok di mana-mana. Okey. Saya mula-mula dari negara pertama Singapura. Singapura tu memang saya banyak kali dah pergi dah, lebih kurang dekat 50 kali dah pergi. Tapi destinasi pertama saya ialah Singapura. Singapura memang dia jaga dia punya landscaping lah kata orang putih, dia punya ni memang banyak tanam pokok. Ke Malaysia pun memang ada banyak hutan itu. Tapi saya punya destinasi kedua ialah Indonesia. Saya dah cakap tu kita nak tanam pokok, nak beritahu lah. Tapi lepas tu saya bawa ni daripada Sumatera, Jawa, Surabaya, East Timur, East Nusa Tenggara, ni semua dah melawat. Saya sendiri dah ingat dah, mana ada tempat lagi nak tanam pokok. Flores banyak lah. Indonesia dah penuh dengan banyak pokok tau. Lagi mana nak tanam? Nak tanam pun mesti orang gelak dengan saya. Pasal apa begitu banyak tau dekat orang Indonesia memang jaga orang punya alam sembilan badi semula jadi memang cantik. Lagi satu, saya masa perjalanan saya dah tengok berpuluh-puluh sungai semua penuh dengan air. Di mana orang punya jaga ni memang bagus. Memang bagus. Mana tak ada tempat nak, bukan kosong tu. Semua tempat memang ada pokok. Mak orang jaga macam orang jaga alam semula jadi itu dah bertangsa. Kalau versi saya pakcik itu harus ada kena-mengena, harus kena jaga. Masih ringan sangat ketika kita menanam pokok. Tapi berat sangat kita ini menggunakan tangan kita dengan kepulauan kita untuk tidak menebang pokok. Betul. Jangan. Berat itu. Berat untuk tidak mengerjakan itu berat macam. Kenapa? Kita ini tipikalnya mudah untuk menghancurkan. Manusia itu sifatnya tentu. Manusia ni pengancam bersatu tau. Kehidupan liar. Tapi kalau fikir macam pakcik ni dengan konsep tadi, mudah, smart, do and agree. Makan nasi padang. Itu dah biasa sebab dari segi makanan saya tak ada masalah. Sebab masa dekat di Malaysia saya duduk asrama 3 tahun. So asrama ni masa sekolah lah, sekolah. Dulu asrama, so masa tu saya belajar makan makanan orang Melayu. So sampai kan makanan tu Melayu. Tapi kan budaya India kan tetap makan nasi. Nasi pakai tangan juga. Nasi pakai tangan kan budaya. Bagus. Telur. Daun pisang telur. daun pisang. Tapi ini tidak, ini satu macam tu. Cukup.
kita akan pause dulu sekejap. Kita akan continuekan ke ini di lokasi kita. Lokasi di bawah, ayo. Lebih sedap lah. Sunset. Nah, boleh jalan sebelum gelap kan. Di apa nama dia? Imam tu di apa Surabaya. Enggak, Surabaya. 2 tahun saya SMS Komunikasi, cakap tu memang dia baik tau. Memang saya gambar dia, memang dia baik. Tapi datang sini pun dia layanan pun mesra tau. Sebelum belanja apa pun saya nak bayar dia tak nak bayar. Itu layanan, tapi layanan mesra tau. Bawa dia bawa saya sana sini semua dia bawa tau. Itu dia lah orang pertama saya kenal dia tau. Saya kenal. Lepas tu Ayub. Ayub yang Integral Group. Bahawa saya selama ni dia orang Indonesia, tapi tengok dia orang Melaka. Saya lahir di Melaka, belajar di Melaka. Ayub pun dia orang Melaka. So baru saya ni lah. Tapi masa tu Imam lah. Lepas tu bila saya turun daripada ferry sampai setengah jam ada orang call. Siapa? Juga Ahmad. Apa? Ini cerita. Saya mula-mula was-was tau. Betul ke ni? Penjenayah ke? Penjenayah ke? Atau penyamun ke? Tak tahu. Sebab tak kenal. Ini. Lepas tu dia cakap ini kita ni. Lepas tu ada lagi 2 orang kau, 3 orang kau. Semua sekali 4 orang kau. Ini saya ini apa hal ni? Dia orang panggil semua ni. Betul ke ni semua ni? Tapi selalu selama ni saya Indonesia tak ada masalah. Lepas tu Ahmad dia yang booking hotel Mawar. Lepas tu malam tu dia datang. Dia kata janganlah saya nak tidur. Dia senang ada tidur lagi sikit. Esok pagi dia datang. Dia bawa saya semua ini. Lepas tu dia temankan. Dia kenalkan keluarga dia. Makan bersama di tepi pantai. Makan itu dengan isteri. Anak 2 orang dengan bapa dia. Mak dah datang. Tapi dia saudara-saudara semua sama-sama dia pun bagi sendiri. Makan bersama di tepi pantai. Itu satu cantik. Itu memang cantik. Lepas tu dia recommend Jeffrey. Bila Jeffrey semalam gitu lah, Jeffrey datang, okey saya ada Bajawa family restaurant. So saya pergi sana. Tengok dia pula belanja makan. Lepas tu di bawah itu ada desa apa tu? Bena. Pergi desa Bena. Lepas tu dia carikan homestay. Memang homestay cantik. Harga pun bagus 200,000 saja. Di depan itu. Di depan Bena. Di situ, lepas tu malam dia datang, kita pergi makan. Lepas tu di bawah saya jalan-jalan lah dengan kereta dia. Saya keluar macam biasa je. Tengok sejuk. Dingin. Dingin tu. 20 saja. Saya tutup tingkap tu. Tapi dia jalan lah. Jadi jalan semua. Dah okey. Tapi pagi ni kita bawa dengan homestay ni ada satu budak tu anak dia. Dia bawa itu jangan dia cakap boleh tengok awan babu. Bola bobok. Tapi kita nasib tak baik. Tak kelihatan. Tak ada apa-apa. Dan kita patah balik dan ke sini ya. Tengok tu siapa nama dia? Siapa nama dia? Nedin yang tunggu itu. PR saya apa? Finche. Ya, Finche pula layan okey. Finche dari ni dia sport belanja makan lah. Belanja makan pergi ke kedai dia. Dia kenalkan isteri dengan anak. Lepas tu saya semua kenalkan. Lepas tu baru kita jumpa orang handsome ni lah. Orang handsome lah. Pakcik ni ada je. Ada seorang siapa nama yang bagi tu? Yang senyap macam tu. Idam. Idam. Dia orang Sunda. Orang Jawa. Bandung. Orang Bandung sana. Lepas tu dia lepaskan saya dia katib lah. Bookingkan hotel. Dah okey. Lepas tu dia mandi. Saya dah basuh pakaian semua dah okey. So ini sekarang sembah dengan orang. Dengan Tim bergeser ke Panteria Inde. Setelah sholat maghrib akan menikmati makan malam di Panteria Inde. Kita lihat sendiri tim bergegas. Kuda besi yang ditunggangi adalah kita lihat sendiri BMW dari Malaysia PAM 1122. ada kawan
Oke. Membutuhkan waktu 1 jam 20 menit. Namanya siapa, Pakcik? Okay, nama saya Katirawan. Pakai Kati. Nama saya Katirawan Subarayan. Pakai Kati saja. Asalnya dari mana, Pakcik? Saya berasal daripada Malaysia. Dari Malaysia, saya melancong ke 106 buah negara di seluruh dunia. Destinasi kedua saya ialah di Indonesia. Pertama, saya dah pergi Singapura. Destinasi kedua saya ialah di Singapura, destinasi kedua di Indonesia. Sekarang berada di Danau Kelimutu untuk tengok ke pemandangan cantik ini. Saya tujuan datang sini ialah untuk global warming, safe nature. Itu maksud saya. Ada pesan-pesan untuk Indonesia? Banyak kesan. Saya pernah sebelum ni tak pernah melawat tempat-tempat begitu cantik sekali. Tapi selepas saya tengok tempat itu papar dan apa tempat tu papar apa? Padar. Pulau Padar di Labuan Bajo. Tengok Danau Kelimutu. Ada dua, ada satu lagi nanti kita naik atas. Tengok memang cantik. Memang orang Indonesia memang ramah. Saya banyak suka tulah specialist semua bikers. Biker yang berada di Indonesia tu banyak tolong saya. Lagi.
Dari puncak Danau Tiga Warna Kelimutu di Kabupaten Ende, Paci Katiravan melanjutkan perjalanan menuju Maumere dengan jarak tempuh 90 km, membutuhkan waktu selama 2 jam 26 menit. Setibanya di Maumere, Bro Katiravan dijemput oleh Sobat Bikers di Polres Sika Maumere untuk menikmati beberapa saat indahnya kota Maumere, kemudian melanjutkan perjalanan menuju Larantuka di ujung timur Pulau Flores. Dari kota Maumere, Bro Katiravan melanjutkan perjalanan pada siang hari itu menuju ujung timur Pulau Flores, yaitu Larantuka, dengan jarak tempuh sejauh 142 km dengan membutuhkan waktu selama 3 jam 23 menit. Selamat datang Bro Katiravan di kota Larantuka, ujung timur Pulau Flores. Malam ini Bro Katiravan didampingi oleh grup HCFC serta grup Biker 1000 Tikungan Flores di areal portal Larantuka. Keesokan harinya, Bro Katiravan beserta Sobat Bikers di Larantuka melanjutkan perjalanan menuju Tanjung Bunga, yaitu ujung timur Pulau Flores. Di sanalah terdapat Tugu 0 km Pulau Flores. Morning, today is 27 January 2023. So now the time is 7:20 a.m. Currently, I'm now in a 0 km Pulau Flores, which is a East Nusa Tenggara, the island starting from here until to Labuan Bajo, which is it'll take about 669 kilometer, 6,690 corners, which is already completed. So the Ketua Kampung we call. So this is Mr. Heri Aran. Heri Aran. He gave a certificate and also kind something for me. Thank you so much. That's all. Thank you. Halo, selamat pagi. Saya Hieronymus Raga Aran, Kepala Desa Waibao, tempat berdirinya titik 0 km Pulau Flores yang ada di Desa Waibao. Nah, hari ini Mr. Katiravan Subarayan, seorang berkebangsaan Malaysia keturunan India yang sudah mengunjungi titik ini, dan titik ini menjadi puncak titik 0 dari Pulau Flores ini. Berada di 669 km dari sini sampai ke Labuan Bajo dan menempuh 6.690 tikungan. Nah, hari ini beliau mengunjungi tempat ini dan mudah-mudahan ke depan banyak juga bisa tertarik dan mengunjungi tempat ini, titik awal dari Pulau Flores ini sendiri. Sekian dan terima kasih. Selamat pagi. Setelah mengunjungi 0 km Pulau Flores di ujung Larantuka, yaitu di Danau Asmarang, Bro Katiravan kembali ke kota Larantuka. Keesokan harinya melanjutkan perjalanan dan meninggalkan Pulau Flores menuju Pulau Timur, yaitu Kupang. Terima kasih buat Paci Katiravan Subarayan, Bikers Malaysia, yang telah menjelajah Pulau Flores, pulau yang terkenal dengan 1000 tikungannya. Sampaikan kepada dunia bahwa Flores adalah surganya para bikers yang memiliki 6.690 tikungan dan 1 juta wisata yang terbentang di Pulau Flores. Halo Sobat Bikers, marilah berkunjung ke Pulau Flores. Keluargamu, Bikers 1000 Tikungan Flores, akan selalu memantau perjalananmu selama melintasi Pulau Flores yang terbentang dari Labuan Bajo hingga Larantuka sejauh 669 km. Untuk mendapatkan informasi lebih detail tentang grup Bikers 1000 Tikungan Flores, dapat Anda gabung di grup Facebook Bikers 1000 Tikungan Flores, Instagram Bikers 1000 Tikungan Flores, Instagram penggagas grup Bikers 1000 Tikungan Flores yaitu Bang Katib, serta TikTok penggagas grup Bikers 1000 Tikungan Flores, Bang Katib. Halo Sobat Bikers, sebelum saya Bang Katib selaku penggagas grup Bikers 1000 Tikungan Flores mengakhiri sajian video ini, mari kita doakan buat Bro Katiravan Subarayan Bikers Malaysia mendapatkan kesuksesan serta keselamatan dalam perjalanan melintasi 106 negara pada agenda keliling dunia. Amin.
Terima kasih. Halo Sobat Bakers, bagi Anda yang baru bergabung dan akan mendapatkan notifikasi video saya berikutnya, dukunglah Bang Katib Channel dengan cara padamkan tombol merah yaitu tombol subscribe dan aktifkan tombol lonceng. Tombol subscribe dan tombol lonceng berada di bawah layar video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Bakers.